បាទ មានតែគេថា បានធ្វើបុណ្យ បានធ្វើល្អអីអី បាទ នឹងមានជាបុណ្យជាកុសលអីចឹងទៅតិចតិច បាទ តែលោភៈហ្នឹងក៏មានដែរ ដល់ទៅមើលក្នុង បាទ ចេញ បាទ Kāyavandane. Imehi padupādisaggahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mettākaruṇākāyikānaṃ guṇavantānañca mayhaṃ catūharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Ayaṃ paṭighātānasampūjā cakkhūnaṃ พระพุทธ พระธรรม พระสังฆ์เจ้า เครื่องสักการะทั้งหลาย เวียนเทียนธูปจะตามนี้ ដើម្បីសេចក្តីចម្រើន ដើម្បីជាប្រយោជន៍ ដើម្បីសេចក្តីសុខ ដល់មានមេត្តាបិតាធិតាផង ដល់ខ្ញុំព្រះករុណាផង ឱកាសជាអ្វីទៅ បងឆាងបន្ថយមីក្រូហ្វូនឲ្យឃ្លាតໄປ បងឆាង Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arikarāya นมัสการ ថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណា ចូលមានដល់ព្រះធម្មាព្រះភាអង្គ នៅព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តប្រសើរ ទ្រង់ត្រាស់ដឹងដោយញយធម៌ចំពោះ ចំពោះ ព្រះអង្គដែលមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅ ព្រះអង្គឡើ យ Yo supasanno varabodhimūle viharantaṃ sasenaṃ mahataṃ vijayo sambodhimarge ca anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgale. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ. Buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ namaṃ. Aṭṭhaṅgikārahiyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhamme atītā ca ye ca dhamme anāgatā paccuppannā ca ye dhamme ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko. bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yugapakataṃ appamāyaṃ kālaṃ karonto atidukkarāni kaccaṃ katvā lokahitāya niddho. Namo mahākāruṇiko sattā sahasambudhaṃ gotamasevitaṃ yaṃ bhavebravaṃ gacchati jīvaloka. Namo aveccavikalesajīlaṃ vajjasino brahmavarassa tassa guṇena yo sīlasamādhipaññāvimuttiñāṇa pabodhehi yutto kataññañāṇaṃ kusalāni kānaṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamantanamahassaniyaṃ namāsamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisaccaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Puññadīpaṃ ca guṇaṃ sasaṭṭhappa aṅgabrahmā sugatāṃ udāyo vaḍḍhakatāpā ca kaliṃ upaddraṃ ca sabbaññutaheturabodhaṃ paggañca khandhānudito ca bhummaso cāsumāpaṃ pubbayo ca sattaṃ yaṃ somasirasā ca paṇāmasaṃ sabbe buddhanāsattu ca dīpasakkā sattanga sabbaṃ bhojanokatito ayaṃ vahanto samuddo ca buddho mātā nando เมตไตร ไตรเวชสรรค์ สมบัติ และขอปัสสาวะจันทร์ รัตนา នេះដែរ អត់កង់អត់ត្រូវគ្នា Bluetooth disconnection. ឆ្ងល់ កាន់តែទានោះថយ ចូល Bluetooth ណា ចូល live ល្អ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake desasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paññāsiyanatā paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyā dasa upapāramiyā dasa paramatthapāramiyā pañca mahāpariccāge desā pacchimabbhave abyāvakantaṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke mēruvijayaṃ sabbaññutañāṇaṃ lokkottaradhammeti sabbepi me bodhiguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parattaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhantu yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayañcāpamantaradhāpesi paratantāmpāṇamhe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sukhitā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā samettha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ netaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ viriyaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vidhimhi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti sappamattā, bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vā yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya uda cetasā vā, abhabbo so tassa paricchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānakāmaṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virūḷhicattāyatike bhavasmiṃ, khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Dāna upapāramī, dāna paramatthapāramī sampanno so bhikkhave, itipi sīlapāramī, sīla upapāramī, sīla paramatthapāramī sampanno so bhikkhave, itipi nekkhamma upapāramī samāsaṃ saparamatthapāramīsampannā sā bhikkhave. Yakkhā neva dassenti bhāsitaṃ, yaṃ me jīve anuyuñjanto rakkhanti vimuccanti ca sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamme guṇūpetaṃ balavantaṃ bhaṇāmahe. Yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvare vā anavasesā, dighā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃbhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tiṭṭhañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvetārakkhamahāsattaṃ, vane yadhāciraṃ saṃveyyamantāpi neva sakkhaṃ, sukhaṃ hitaṃ brahmavantanti, tathāgataṃ paratantaṃ bhaṇāmahe. Cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Yantu nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhe dhamme saṅghe ānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Puññalā bhikkhave pavesaṃ sarantānaṃ paccakkhāya sotthi pariyādānaṃ nābhipāsānaṃ hitāya ca sukhāya ca bodhipaccayā esā nettāparattantānaṃ yannāmehi hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhe anabhivāde kāyānubhāvena pabbajamajjhahaṃ sabbe dhamme anubhāvena kāyānubhāvena pabbajabhuṃ sabbe saṅghe anubhāvena kāyānubhāvena pabbajabhuṃ buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena kāyānubhāvena paratanattaṃ buddharatana មួយ dhammaratana មួយ saṅgharatana មួយ caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena kāyānubhāvena พระธรรมขันธ์ 80,000 Pantapadikatayānubhāvena kāyānubhāvena พระไตรปิฎก jinasāvakānubhāvena kāyānubhāvena sāvakāni พระ jinasri sabbe te rogā โรคทั้งหลายทั้งปวงในนี้ sabbe te bhayā ภัยทั้งหลายทั้งปวงในนี้ sabbe te antarāyā อันตรายทั้งหลายทั้งปวงในนี้ sabbe te upaddave อุปทวทั้งหลายทั้งปวงในนี้ sabbe te dunnimittā นิมิตเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงในนี้ sabbe te avamaṅgale อัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงในนี้ vinassantu ขอให้วินาศ bantu āyuvaḍḍhakā សេចក្តីចម្រើនដោយអាយុ dhanavaḍḍhakā សេចក្តីចម្រើនដោយទ្រព្យ sirivaḍḍhakā សេចក្តីចម្រើនដោយសិរីសួស្តី yasavaḍḍhakā សេចក្តីចម្រើនដោយ yosabharivārabalavaḍḍhakā សេចក្តីចម្រើនដោយកម្លាំងវណ្ណៈ sukhavaḍḍhakā សេចក្តីចម្រើនដោយសុខ sabbadā សូមឲ្យមានការងារឲ្យបានសពសកល dukkharogabhayā verā សេចក្តីទុក្ខនិងរោគនិងភ័យនិងពៀទាំងឡាយ ក្តីសោកាសតុ cupaddavā សេចក្តីសោកទាំងឡាយ ក្តីសត្រូវនិងឧបទ្រពទាំងឡាយ ក្តី អនេកាអន្តរាយា ពីអន្តរាយទាំងឡាយដ៏ច្រើន ក្តី vinassantu ca tejasā សូមឲ្យវិនាសបាត់ទៅដោយតេជានៃអានុភាព មានពុទ្ធានុភាពជាដើមនោះ Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ សេចក្តីសម្រេចនៃជ័យជំនះ ក្តីទ្រព្យ ក្តីលាភ ក្តីសុខភាព យ៉ាង sukhaṃ balaṃ សួស្តី ក្តីជោគជ័យល្អ ក្តីសេចក្តីសុខ ក្តីកម្លាំង ក្តីសិរី āyu ca vaṇṇo ca puññasiri ក្តីអាយុ ក្តីពណ៌សម្បុរ កាយ ក្តីភោគៈ vuḍḍhī ca yasavā bhogasampattā ក្តីសេចក្តីចម្រើន ក្តីមានយស ក្តី satavassā ca āyū ca អាយុប្រមាណ 100 ឆ្នាំ ក្តី jīvasiddhī bhavantu te សេចក្តីសម្រេចនៃកិរិយាចិញ្ចឹមជីវិតជាសុខ ក្តីទាំងអស់នេះសូមឲ្យមានដល់អ្នក Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. មង្គលទាំងពួងຈົ່ງមានដល់អ្នក Rakkhantu sabbadevatā សូមទេវតាទាំងអស់ Sattā sabbe. Acchayamhi apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavessā tabasiraṃsumasampassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Acchayamhi apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva dabheyya na madeyya na maṇḍaneyya na vibhūsaneyya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihaṃsaparaṭiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇaṃ ca veganaṃ panihaṃ kāmi navaṃ ca veganaṃ na uppādessāmi yattha ca me bhavissati anavañcatā ca phāsuvihāro cāti. Acchayamhi apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavessā tabasiraṃsumasampassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanapaṭisallānārāmatthaṃ. Acchayamhi apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīhi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ต่อให้เราสิใครก็ขอให้เยียะสัตว์ปัดสิใครตกตกแต่ต่อให้เราไปก็ให้เยียะสัตว์ปัดไปตกแต่ต่อให้เราสิใครก็ขอให้เยียะสัตว์ปัดสิใครตกตก Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kātabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā tidase sakataṃ kataṃ ye sattā saññino hotha ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti deve gantvā nivedayuṃ sabbe lokamāye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ kusalaṃ sabbe labhantu na me cetasāti. សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនា រុងរឿងចម្រើន សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយទូទៅពេញសកលលោក សូមឲ្យលោកទាំងមូលបានប្រកបដោយសន្តិភាព ព្រះសាកយមុនីសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ថា Natthi santi paraṃ sukhaṃ ពុំមានសេចក្តីសុខដទៃក្រៅអំពីសេចក្តីស្លាប់ឡើយ អនុមោទនា សាធុ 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 ចប់ហើយ នចុចអានេះ អត់ហ៊ានចុចអានេះ វាចូលអាកំពុងស្ដាប់ ចូលកន្លែង record ចម្រើនពរ។